O te whātulowa tu ne tai au fō, i le maleifo mai, male ala whai mai o le tātou atunu i whangonga le lei, i le lofa mātalasi o le tātou mtaisili le rangi. A fia fōi, pa ia whai malo, pa ia whale atunu, ma pa ia whale kalesia, tu lona lava. O le tau nei, ua longa mai ea au le tātou mtanga luanga o leo leo, o lo o vailele i le mauta o le ao le malo le teimi nei. Ona o se whilo inga ma le paia le ainga tawa ana. Wafo i le lato puipuinga. Le ainga tawa ana ia ma le puipuinga whale anganu o tūlanga ia. Masani pe ao ina langalanga le vata puia. Ia inga ma le lato tausinga o lato tama. Le nganga maolunga i teimi whapenei. E tūlanga le mautu o lo iai o puwhai o malo Samoa. O le tualalo lava lea lo o nau iai le tato malo. Ia toa pia le tai. E le mamalu o sio tato o tinu. Ai lafo mai pia. Ia i mātou o lo ngafa ma upuwhai o malo. Ia tainane fo i le pui puinga malu. Ali i o le malu o le malo. O le malu fo i o le tunu. O le te talo whatawanau i le paia le ainga tawa ana. Whapea fo i le ratu tama le whale fitu le ati tanga loa. Whapea ngalu e whaa tanga tolu vavau. Mo le tula o salongo. Ia toa pea le tai. Lafo mai il tatu malo mal puipuinga malu. Ali o malu le malo. O le te talo fo i lea i tupu mai e o Samoa. Ia toa pea le tai. O le malo o Samoa. O lo o whaafoefoe e le paia o ainga. Whapea fo i le usonga tumbua mpuleono i Solafai. A lo fa malu ai le fionga i le tuia ana o le ao le tato malo. O le fasino manga po le simple lea. O le file mu ma le fialo fani Samoa atoa. The symbol of the unity of our nation. The people of our nation. O Samoa e pule matai. O le mtawhai tu pito lea ari i mawhai pule o nu uma. O le whaatoa file mu o nai o tātou tangata. O le tualalo fo i le taitai o kalesia ma whaife au uma o nuu. Ia tula i malosi mai. Tau ave lau tau pito la au i teimi whapenei. Ia tau la unga inai le file mu. O le toe pola inga foi lea. Ano tātou o lii. Ana fio ai le langi. Ia o tau whaalfani. Ma ia o tau whaalfanina. Le lafu ma moe le tua. O lo i lalo. O lau tau vainga. O tau. O leo ma moe tu tofi. O leo ma moe wa uma on whauina. Ia tutusa uma vainga uma. I lau tau te talo. Ma lau tau tau singa. Silia i le iwa sfupa sene. O le tātou atunu. Na langolango ina le HRPP. I le palota le luafe sfuluono. Lala lea. E matua whaapupole ai le malo. E mese au. Malvang whaapufai. E atu lai mai. Ni vesinga i tonu o Samoa. I teimi whapea nei. Nei walui fo lalo langolango o le malos mawa e matautia o tua inga matautia le whawaya e whaongai so ta inga whane o na po wa sawai malafonga ua matua tumu le leava ta i o le malo ta i o nu ta i o ekalesia
e matua malama lei tātou uma o lo e mpapa au I samo nei I winga o tātou tangata o lo o tāmo mo e whina wina le tofi whaipule o le pāle mene o Samoa. Tātou te maramala mai foi I tūlanga o ati nae uma ua whatino. Whapea foi ma whamatalanga au ili ua venantu ele malo o whamatalanga tustusia ma whamaumaunga o ati nae ma le whatupenga o ati nae uma ua so sani e sau mai whafo e tuina uma I to tono le tala le tupe ma au ili atuai manino me uma I whamaumaunga e whaia I whelafulafo inga I to tono le palmene. Sa to file mulanga Samoa ai ua vevesi nei. O le fesili ai sia u whapea I tātou o se atunu u sa tautaua I le Pasifika ma le lalolangi atoa o se atunu u e to file mua na upawhai o le nā o lo manino le tali ma e talia tangata ia e le tūlanga wa iai le tātou malo ma le tātou atunu na nai masina lava e ono pea na tupu ai le vevesi wa iai nei ma vea ai nei sa mo matunu vevesi te tonu o le Pasifika o le ana foi lea na nau ai le HRPP le vaenga wha upawhai le nei ia whataua I le whamae o Samoa le whamae papa e lima te ina ai upawhai o malo le pule mamalu ali I mawhai pule ma tuu foi ai te tonu o le whamae sai fafo o le whamae le talitonunga I le atua Samoa o lo whamae ai Samoa o upu sai ai te tonu o le whamae sai fafo le whamae e le I ai te tonu o le fatu o le whamae pe atulai mai ni vesinga e afiai talitonunga whakerusiano le ua malu nei pe iai ni whinaunga tulai mai I le lumana le ua pasia tulafono taua mo le tiwai o le tātou malo ilanga I atu I le lumana alo mai loa whatino o le tātou tiute o tātou o li mo fai pule nu o le whato file mua tātou nuu I le anganga whakerusiano ina ia tātou ande ai le whaftai le tua o lo tātou wolai I o tātou teletonunga whakerusiano e le mwhai o na toi suia tu la fono ua umanei o na pasia e le palemene aisa ua o tu la fono nei e tuulo e tonu o le whawai e matua whaingata o na toi suia se vāngana ua au sia le lua vai tolu o whaipule o le palemene a wani whaasese tātou e tala inga se lātou o masani I le tau whaasese e mawhai o na toi suia e le mailoa o le fina ngalo fo I leo le tua na mawai e le vaenga whaupawhai le nei le simia le ivas full pasene o na fo le palemene ina ia mawhai ngofia ai o na whamaunia manu lauti tele nei e lua ma tua I tu tonu o le whaavai o le malo Samoa o le whamalo si o tātou tū ma tātou wanga whanua ma le whamalo si o tātou talitonunga kerusiano o I tu tonu nei o le whaavai e tiwai o tātou malo Samoa nei mai lua a le upwhai u ia I lātou e langolangoina le vaenga whaupwhai o le HRPP o no lea o matawina I whasalalonga o whapena fo na fuafua le savali o le ala whaari ai le lātou lango I le malo o lau tua lalo malia ia
la fo mai ya matou fai pule wa umalava on tau tusi au iai fa foe si o tatou malo i le fene mu fa so ni mai le tua i le tapo inga Samoa ia tatou mawai pea le fe alofani ma le file mu soifua mai manuia